Minto bwakire buya, oyo ng'ina banto Mheshimiwa Janet Ong'era ogokwana korwa Ng'ina Banto House aiga Kisii County, bono nachire iga iga rero mambia gokwana igoro ya eng'ana yabete ase eseneti igoro etarenge engiya. Eseneti igoro nja njaruseti eamendment yachete ororo, yare gocha gotomenta intwe buna gusii chibesa. Gusii tware gocha konyora 121 million, gose onye eria ya CRA egocha goeta, gusii tware gocha konyora 423 million. Eyio emineti chibesa echi chigocha ase ecounty, chinyagitari chikonywe buya. Chinyagitari chigoro chinyinge, ekero abang'ina baito banyore ase bakogenda for maternal reproductive health rights, tonyore abana baito chisukuru ECD banyorire chisukuru chinyinge, early child programs, tonyore ng'a chibara chiarosirwe chinyinge, twatwarire access engiya egere twaira products chiaito chia efarm gochi ase chichiro ao ao, tonyore ng'a chichiro chiaito chinyinge chiaigoirwe. Egere ekero tobwate chibesa chinyinge, nari toranyare gokinia egesaku giaito kia Kisii County. Ekero ochorire buna omoraai, ritang'ani nigo okorarwanerere enyomba yao. Ekero kwarorire endagera ere ase geita, na abana bao omanyete mbare enchara, ritang'ani okoraa abana baye endagera. Ekero kwabaire endagera na enyomba yaa enyomba ya omoamate. Nkoyiere, kwamanya korwa ororo kwamanya enyomba eyio omoamate gwachia komokonya kosia omorero oyio. Tokominyoka ochie gokonya enyomba ya omoamate ere omorero, ominyoke ochie konyekonya otige enyomba yaye endagera ere isiko, abairi bakoira abana bago mbanyore. Igo okoraagatere abana bago ritang'ani. Igo, inche natagete komotebia ase obwororo naende ase obuya, omosike professor. Omoseneta oito, oyio nomogaka nsigete naende ng'anchete, lakini ase eng'ana eye ase y'egesiasa, inche buna woman rep, mpaka amotebi ng'a nagogosete gotoaka ekura, gochia kobwata ase ase emeroro yare koyia, agatiga endagera yarenge gesieri, tanga aa atonyorerete endagera eria ekero atonyoreire, amaye kogenda achie kotebia eyama achie gochakera korwanera eamate, eamate nere enyore endagera. Gokorarwanere aria ase gwachorire. Ekiagera nere esababu mwatochorete, tobarentere more resources, egere ecounty yaito ekine. Igo eng'ana eyio inche buna omwakilishi oino nare komisi tinyekwana, Professor ntosikaine, lakini ase eye nabo ngogotebia ng'a tinyigweti ng'a mbuya gwakorete inche buna omorai, na inche nchorire korwa Kisii County ogoakilisha abang'ina abasae na abaremavu. Mbuya mono ase ogontegerera.